Aku kira cara ternero. Bulu tangkis ko jewenni e. Sampai malam-malam mana saya, Ustaz, anu, Pak, purana ko. Oh, tahu aja mau minum kopi. Seng, itu puji lah ada minum kopi, tapi ko ke pengaruhna. Saya lo kutanai ro anggota, karena bagaimana cara anunya, cara pakainya. Cara pakainya kare, apa siaga linna. Kayaknya dikasih ke Jogja. Iya. Gimana kalau di ke Jogja? Hanya kayak gitu. Ternyata panggilannya. Panggilan? Cilonggo ya. Cinampang itu. Cinampang. Iya, iya, iya. Begi kita panggilan. Jadi kok biasa sulam apa, bro? Biasa. Oh, sudah pasang. Mungkin aja ke mana? Kalau Jogja kan, kebetulan kayak biasa. Makan itu ke sekolah, nah, Ustaz. Tetap syukur. Iya. Samping SD, samping SD. Di Maulana Ibrahim. Biasa mau kalau mau mati, pada kapal dari mana? Ya, anu, kapang di sini. Kamsudin, Kamsudin. Kamsudin kapang. Mamon mau kue, alena imang, terus alena. Alena, alena. Masuk kampung, pulang kampung itu. Pulang kampung ke Gowa. Jadi, baru nanya ditinggal temannya. Anu, kayaknya itu bayinya. Disimpan di kertas. Oh, de gaga alena. Pulang kampung. Pulang kampung ke Gowa. Cappu kalau bisa cappu mo. Masalahnya, ero masigi de nanu, de nanre, bolana yang monri. Pas anre masigi. Anre masigi sibawa bolana perumahan masjid sebenarnya. Iya, perumahan masjid. Pas belakangnya masjid, perumahannya. Itu rumahnya habis, masjid tidak habis. Tapi memang kan tembok yang adanya tuh, pagar. Seandainya tidak ada tembok, habis juga atapnya masjid. Iya. Kayu namanya, atapnya. Iya, atap ini bawah kan memang bagus. Tembok di sampingnya. Tapi sampai di sini sih temboknya. Setelah itu, kayu naik. Nah, itu yang habis. Oh, masjid itu kan? Jalan itu masjid. Masjid Jalan Poros. Jalan Poros? Iya, Jalan Poros. Sampingnya SD. Sampingnya SD. Iya, SD. SD. Iya, setelah dari Pallawangan, kalau dari Sidrap ki, yang ujung-ujung sana, iya, yang ujung-ujung. Bukan dekat jembatan, toh? Iya, bukan. Oh, dari situ dilewati pasar. Iya. Ada teman ya, Roh? Iya, kota. Iya. Ini juga dia, di mana Tonro Lipa, Tonro Lipa. Iya, Tonro Lipa. Iya. Iya. Emang ada juga dia di Malikua. Sementara pekerjaan, ada mungkin. Ada yang pulang. Pulang itu karena natau bilang kebakaran rumahnya. Tetap mau peri-peri lesu. Bersama ngurta tadi malam. Ngurta kan jam 10.30. Dia jam 11. Jam 11 di sana dia. Iya. Ini sedia betul? Iya, sedia. Kalau Jepang yang banyak sekali produksi. Oh. Dari jam 9 saya di situ, dari saya lihat. Jam berapa? Jam 9 saya di situ. Dari saya temani di dalam. Masuk lagi dimandikan. Baru saya Jafar, tetap saya dengar. Saya kan. Kan kamu sebenarnya tidak ada masalah ini. Ada yang penyakitnya. Ada penyakitnya, tapi itu kita namanya tak tahu. Tidak tahan ya. Biasanya sudah mati deh gitu. Dia tidak mau dia karena anak. Wenni mani tu, sering dia. Ternyata itu. Iya, mana, iya, mana paja. Kan udah pada mana lagi? Iya, mana paja nak pulang. Tidak ada yang dia lari. Kayak ini, apa namanya? Setelah ini Nabi Apa ko memang ro aturan? Aturan mainnya begitu. Aturan mainnya begitu. Ya, sing oto pemerintah. Namun, nala maneng bensin Pertamina cina tadi. Loko patu AC mana dia tu lah tu AC na. Itu AC na munri. Iya, tapi dia kata kurang. Ah, koro mantap maya ya. Lama ni mang AC na. Misalnya. Iya, YouTube. Masalahna de' menonton. Dua, Bang. Itu nih kamu nonton ko kuro ada anu, Sadia Pusa. Kayak itu kuro channel Sadia Pusa. Iya, nonton begitu. Anu, itu sini dalam. Bro. Kalau MA. Sama tadi metal ada kenapa siruntu sih? Iya, boy, lokka siruntu. Itu mana gale tau? Ini aku juga, ini aku juga. Hah? Bapakku kepala disuruh, kan? Hah? Ya, mana mau tuh? Teradi. Hampir setengah tahun. Sampai nggak ke markas. Bye. Mau anak-anak. Oh, jadi udah selesai, Bro? Oh, selesai ini. Minum kopi? Bae, lo toi iya pidang. Engka si kopi na walu anggota. Mana kana moje tu lo jokka makkatobba pasang itu. Jero, jero ande. Kopi bongkar. Ini kan motor beli, Ro. Eh? Ini kan motor beli. Ini mau beli. Tadi motor, Ro. Ada, Cing. Mana, iya, nama mana? Suruh bayar. Kita apa, Kak? Lah, gua ikut murah. Tinggal malam baik, ikuti Mbak Kelurahan. Oh, sekarang lagi ke Dodi. Dodi.